Kompoi u mɔti ne kitiŋ puuni bi kɔkɔti kpiri. Mun puuni u du u jipɔmbaabili kiti. Anda ŋa pu un sika maa yaafu kikiye ntaakpu amma u ka di manfa din ka chaadi kuntili. Unu bɔti ni tun ni u jipɔn dunya ni ne an ka sa u la kɔkɔ bɛ ne bɔti amma u la bi kɔkɔ n ka di fiili u jipɔn puuni. Din puuni bɛ ne bi no Yesu wiiki ti kpiri ti kpiri bɛ ne bi na din ŋman Yesu bɔti tinda ka Kristo yɛ fo kiu nin kilim pue. Bɛ ne ŋman ti bɔti gban ti pue nyan u ba fiifii. Luke ne ŋman Yesu Kristo bɔti pue ne bala maafiti doone ne. Mbɔ Teofil mbi ŋma ti bɔti tin jiti ti kansi ne ki ti nin kili pue ki tiisi a ŋma ki bee yi tin kɔkɔ bi dakasi sa i baa mɔi. N yun ti ŋun Sezar ni sa Rome bɔti kpaaŋu ni Herode sa Jude bɔtiwe unu bɔti nin tu ntu Gabriel Galile Nasaret tinkin u sa pɔɔn ŋun bi yi Mari waa nyi u nin jeche. Mari ta fanke akadi yi mɔɔl wu nin bɔti che. A daa chaadi pool ki maal ki bike. A yiinke Yesu. Anda dimana ma nyi uninja. Chichi fanda sintin apu. Ampu ne bi daa yi chichi bike kin a daa maale wu nin bɔti jipɔɔ. U beel ka daa kunti. Ni ne ni Mari yi ki bunti Jude tinke ke ban u kpilin tɔ Elizabeth che u mun cha mama chi pool. Elizabeth, Mari, Nar Mari. Akadi bindi bi nimpobi ki kpaŋ ada malemu. Di sa niŋ bila jami pue ki bi ki kalim pɔŋ na mɔ kinki. N nyɔnki ki paka n din daa. A mɔmmi ti kpiri u nin bɔti n fiili o po. Ki yoon din ki nin che bi daa nin yiimi di yi mɔri daa. Nasaret yab ni kɔkɔn pili fumaani gɔmna kpaan Cesar Auguste yoo mara u bɔ din pune yi bi kaan Galile ni Jude timi kɔkɔ nib. An pue baa ŋman kyo u naan jɛ tinkin bi tinkaan wee. Ni Mari ni u bɔn Joseph nin cha Bethlehem Jude tinkin bi tinkaambi. Bi ba ne ka ka mpaa kuni chandi po ne bi kɔmbi kuna ko wun lakin tuwon kutu dwe. Kitiŋe puuni bi kpukpali bi ba dɔti sati ki che bi pii ki nyiyo. Ne unu mɔti tu ŋu chili bi pu ne ti din daan walifu ŋmenti bi pu. Dafi ti tinkin din wiiŋu ne bi mali ni Kristo an de ka yi o fiil. Ne bi kpukpali be chuti mala ki ka ki bi ke dɔ lakin bi ŋaa ipi ti jine. Bin di pepe ki so o fiile maltam ni o na bɔti. An tu winni ye ne bi gi ki bike ne ki puki di yindi yi Yesu. Ne Joseph ne Mari yoonke ki chun Jerusalem ki cha ki ŋa ti din daa ŋaa. Dede dan u bɔ nin biki nin bɔti di ki cha ti ni ti bi yiu Simeon. Cheche fam nin poon wu yi u daa ka u fiili ni ki nin ku. N din daa kɔnkɔn ni an bai n kpu ni n gbɔn sɔŋ fi kii a nin poo mu pui. Di sa yi ni mili ka o fiil ŋun n bɔti di le ki bigi ni. U nin bɔti n bii ni bo. Bɛ ne ŋa tɩ dẽndã ne yoog mara bɩ ne ŋa n poe kɩ doo ye ne bɩ fa tɩ nin-gɩt bɩ dũmpo Nasarɛt tẽn-kẽ. Yesu bãe a bɩ sala ne ale Joseph ne Mari cha Jerusalem kɩ ji a pɩ-bil jĩnga we kɩ kpãan-wo. Bɩ kũne Yesu wʋn gbẽn tɩ nii ba kpaa be. Bɩ gɩ tɩ Jerusalem kɩ yãabu ne kɩ daa kao wʋn ta dar kɩ num bɔ tɩ dɩ wʋn ne bɩ mara daka leeb ka. Ŋma bɩ dɩ balf tɩ bɔ tɩ men ne. Sa Nazaret ne tɩ yĩ wʋ noot ne pe du pɔmã wʋ. Bɩ n kɔ ne n bɩ pilf we bakatɛ. O n bɩke bãngã ne a ŋa tɩ me me ma ne a ba yãabs tɩ kpr tɩ ne milem mãntẽ. Bãngã ne ne yãabme me me na n yẽ n maan kɩ n bɩ n baa tũud naoor. Yesu ne nobe kɩ gɩ Nasaret. U nin wɩɩntɩ ne u chi n yɩ kutɩ ne u nin bɔtɩ ne bɩ neb pakao. Gomna kpãng tɩ bɛ ne nin kald beel a bɩ n saal kʋ pʋʋne Pɔns Pilate dɩ nin sa Jude gomnɔ ne Herode sa Galile bɔto ne Anan Kaif sa bɩ kpelb. U nin bɔtɩ nin so ne Jean kɩ tewu ne u nin yɩ n tɩ mum bɩ Jordan moor cãng ne kɩ so ne ba kpãntr yẽ n fal tãm ne y kpɩt pɔtãmpu. Kpãng tɩ maan ne bĩmbĩm ne bɩ fal ne ka ne kpɩtɩ pɔtãm. Kɩ a ne ŋmɛ̃ kɩ ka Ezayi tɩga ro poon poe yɩ. O bɔ bɩ kɩ bak kɩ teewẽ yɩ. Bõn tɩ maan tɩ dẽndã sãoongo. Ne tãn tɩ maan w sãmbiyã a tã n takal kɔkɔ daa gbɩ ne a joon kɔkɔ n daa bɩtɩ. Y sã n yɩ n gɔle daa tãn tɩ ne y n bɩɩle n yãnke. Ne bɩ neb kɔkɔ n daa wal o nin bɔtɩ fɩɩl. Tẽngã mana. Ne me bẽn tu kɩ y ko wate. Ala tẽngã me nan. Daka tɩ n tɩ maan kẽnge. N cha a bɔgɔ tɩ a le n tɩ n ka cha ye dɩ ba ne n cha tɩ jine n pɔ n ka cha ye. U kpel. Tɩ me bɩ fɔ tɩ liibã faa. Tẽngã mana. Ne t'a fɔ tɩ kɩ laka tɩ mara po. Tɩ me soja faa. Tɩ maan kẽngã mana. Ne t'a fɩ o bɔ wan tɩ n põe kɩ t'a moon tɩ kɩ tũi o bɔ po. A ne n moon ne pa tɩ po. Tʋgtɩ sɩd sa Kristo wu. Maan fʋʋl ne n yĩm ne. Amma o bɔ doo kɩ cãa n põe kɩ jɩ tɩ mãe kpataa. Maan ka kpãn tɩ kɩ kotɩ o na ta ngmɩ gba. N la da fal ne o mot fãm ne n ŋmẽ ne. O ŋub o yʋ bakal ka ko. Kɩ da bakal kɩ gãn tɩ id ne kɩ do ŋa kɩ lɔng yĩ. Ni ne un bɔt fan kpa ka tin Yesu po ke naane de be nan jir. Ne an so ne yil pu sidi sa nji po ne kaw sidi fatem ne. Yesu ne ngaki abene mmunku ne sala ne kekele otonde. Benin fulu Jordan mɔli unyane unengbe chichir fam. Ne mfame chao kete wi se tan tun chonku iwi imunkile. Wa ne peji batba. Ni ne satan bu yi aya so no mbota jipon aya ntar tankpal ne kpanta te jin Angman yi an kasa ti jin di jin ngman ngma di ye ona manfal. Ne satan yo Yesu ki jom yilipu o kpe duru nya bengu kokori chiripu. Nda ti si pon te gajat ne koko. Man ne biti an want koko. No mamu ya le nti. Mun poe gban ke jama kenen kan ke yi koko. Angman yi onumbata baba na jam. Ne kenen be otunde. Ne satan chuni Yesu Jerusalem ko tokoin kunu mboti di yilipu yilipu. Aya sa on mbota jupon ayuko kuti. Kumpoe angman yi on mbota da yante utun enen chise. Angete ngman yi idanan tigse inga atalan tagbete de tankpal. Angman mun yi ata chonk tidinda anambotu. Ne ubunte Nasaret lakin o kalkwine. Apo. Ya. Fika dale o te kɔkɔ kɔfi diine. Ne be me o yi o kan Esai ta do po ni jande de ba. Tidinda on mbote fam bumpo. O lemon so tibo monte kitibu ofu. O tunne tuku yumbu ye badalib kituku bejafu ye badawal. Kianti bumbu sante tabuba. Nakabaki yin yunta ban tidinda fi unub. Unye iso. Ki yo ndin ne tibo ti bande ki ne nan gbelin kan ti pwe. Tibo te bana. Kristo baba de pe un ki yanta angami. Tun ki beta. Se ne pe gam de lan kwande ne onyo da chanaba. Ki gi tɩ lem yɩ ŋa a tẽn-kẽndo a tũ wẽngẽ tɩ gbel yɩ a ŋa Kapɛrnawume. N tɩ kõn yɩ ba folu ne bɔ tɩ bɔ na tɩ leb o dompo. Yesu ni so min ke daga yi wonde sa Kristo won botele ke tun o da fi unebe. Job kanin do ke yi Kristo. Bene la ke te ko torjol tapo. Amana udu deb kanske. Ne ko bonte. Ne onin cha Kapernaum Galilee tinka ka ban. Romi yab nunfo Job tinka ke jin mpa ankoko ne ba ngma ne nkin ke kakichi Kristo nda ke nyantu ku yung bante. An pamana. Alafiya. Simon n kɔ a ŋa limbo. In kɔ. Oh, o daa bõn tɩ ka fat ne. Soonete, soonete. Soonete. Yesu, soonete. Bene beledi chute kunu mbɔ te den keme. O bɔ sɛ ono mbɔ te nol ne won kine kasa. Ono mbɔ te nole kaka te ki yu me yi. Ono mbɔ te njam se manen kasa una yu a ono kpete a olakpa dan ki ben kine ye. Njam se manen kasa ki on kano sine ye. Mbo bo kinyoko mele kinyompo. Nti sin wan te sala po kubo. Ne won ka no no mbote won yon ke dandan kala ku wan ke pe yir pugba. Ne ke yelen ke no ba ke liye ono mbote nso kpete sonsai. Ntoko ne ono mbote fo won ka no we won mem ne ka fo won no we yam. On yon tu ba yir pwe bada senten wo. On senten o bata pwe bada yon. Tebu ngalombo ke chune la ke nyoye. Sina ya ben tɔne lan tɩ ki chui jom. Oh, ukpul tɩ tɔk yõ moon kɔkɔ ka chu ba tɩ ba. To a nin le poe n daa tɔ kɩ laaŋu. Jacques, Jean. Jacques, Jean, Shama ningalimbu kidatu tinti mala. Kalangwe ta champan. Angmete. Angmete. Tidinda sutinki mansa okputene. Tape fanke. Sidida nincha bum benebe. Da man che ke pelfumbote ne ke kadema fal. Nya ma man dinda ninda be ke pelenene. O tɔn fo tɩ n fa o sãn kpɩtɩ ne o kpɩtɩ ŋal n fa o landa koy kɩ gɩ tɩ n maan dĩnda n che. N daa sao sae kɩ do kpɩtɩ kɔkɔ kɩ pao. Ne daa yã kɩ choom ne dẽ pao pʋm kpãande ne y faal. Udo. U se kpema. Yesu, a Yesu, n si da fi n sapɔn U kpul sɔn saai, u chaab n sala na linig bi ku. U kpul daan tɩ n-cha. A Jairus. Yesu. A sapɔn kui, a tat nimbig pa bu kpul fam. Ata fanke. Side fo ki u daa ŋmati. Ta tɩ sõma ne bɩ sarka kpɩ o geene. Mbeke. Yekem. Tɩ maan kɩ tɩ jẽn kɩ jɩ. Tɩ ŋane ne t'a pe ma fɩ tɩ b bo-che. Min boone ni Yesu ka o fɔtol o bɔ bi yi o yi Matthew Lefi o ka fɔtɔ ko di ko ɲɔgɔn. Danom. Ni Yesu jom di joor di bapu ku du ku nyɔ mɔn ku me o numbote. Ku wunte ni ule o bo noli bi kanskin a kpamba sala ni ale. Simon wun o pãand yẽnd yɩ Piyɛre. Ni o naal Andre. Jaak. Ni Jean. Philippe. Ni Barthélemy. Ni Matthew. Ni Thomas. Ni Jacques Alphe Jupon. Ni Simon Selote. Ni Judas Jacques Jupon. Ni Judas Iscariot wunda nyafuwe. A ne mɔm bɛ wɔ fib, bɛ ndi o nembɔ tɩ beel. A ne mɔm bɛ n kum cha ye bɛ daa jiki diki. A ne mɔm bɛ n bi sune bɛ la daa la. A ne mɔm ne bia nan ka la ke wɔlin ke siin ne ke soon ke bir ne yɩng man ke ne bɛ ke poe. Ya dale a ne mɔm ne ne faal. Di sa yi ne pa tɩ daa wɩ ke tɩ kpel yɩr po. Min ne bɛ na n ja bɛ ne sãa o nembɔ tɩ bɔ na tɩ leebe. Belu, belule, beni, bewa, sala. Manin chapo kokode. Sini pe chapo kokode. Nembe be gajab mbusu dokchin. Kumpo ne jin mongo do. Unga la gajete wati ne. Nembe be mbetla pondin ne ye. Ne da soki yelenke. Mbusu dokichi ne mbe bembe pake. Men ne benanja mon ne mpaka inye mombo na tilibe. Ama ne mbe bempilfe mene ne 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 benane. Ne nga ma benane tingai. Ne ne mema nkiti. Bentone mbusu kesantine. Bia fa tang panjilin tampe. Fati den kun kiti befa. Bia fwa palibwe pa abakotu wa kiti. Oboya mesi tebe ati uda. Obodi ayo na wante ata balfo dan kefo. Nga ma ni jutibe menene la benga ketine. Benene ngmane ngmane ni ya nene. Bapa tene ni chike fofol bon. Bekpete ngale mu nga mena. Benga ne tinga ne ngmane ni ya nga tinga. Bapa tene ni chike fofol bon. Bekpete mu nga mena. Gbe ogbeo kasa. Wa sunu ba. Titantan. Aye. Nene ma benane kene nga betingai. Ti ma nkita ne nchi betene. Mene ne da fo te pa kpande. Kumpoe ne da sa unomboti yaba. Unde nga benkanyi tingane ne bekpete betingai. Ne nga ma tingai. Ki ne ba mo ne nga tingampoe. Yesu fite. Ta sono bobote beta sono ayete. Ta kpo bobote ne beta kpo ayete. Du po ne beta du po sumun. Yesu dagati se. Tia jite onombote dati sumun. Anu ngwanto poketiye ne beta tentise. Ujofu ka datu jofu. Sebe litrin tinjetin bopo. Bapuna wala mongun ka ajitin mbilne ka walde dojalden ka ayelne. Ukpul nin kpotiti. Tinya bise ukpul. Unumpu umesi kilo sebe mone. Bimpil fo nomboti boti ne kungubite bindi bin monne. Mbo mbaba si la ke be unune. Si che wundisa. Kristo na Nine ne umba bi ula kebe Yesu yi uda udumpu bijitiji ni Yesu chite ni kakal biji. Mbi amoni nyama ando nagbula nyama ah mbi amoni char fante da. Banu nyaadoni mbakata. Pe banu ŋaane. Ki japa ne yaba lafunsa unumbo ti bɔ na ti lu o ba bee ti unum pu ŋgbee tunde. Kumpoe o sak num pu la kpaai ni. Simon, n nyɛ ŋun o nim pu ne se. N ti ku si tiba. O kpul o bɔ di pin ni bi ni bi li animil. O bɔ fo ti li ni ŋmo o ki ne yi li nsala. Bi li tiri ba o bɔ ka ŋun ki pa. Ni o du ki pu bi. Ŋma da din ne o ti kpul. N pa ka yi ansa wun pɔndi wi ki bi du puwe. Aki ya ŋai. Aka o nim pu ne ya. N ko ne a pu mi nyim n fin tin taŋ. O n fin tiŋ ni o nyɛ nyim ki pi tiŋ no ye kpiti. Sika jam yi si nin san. Ama o n pe bini ki mo tin taŋ. Sika ya nin yiri pu n kpaŋ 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 gba. Ama o n ya n taŋ pu talalu. N tukusi. O daka di ne kpaandi kumpoe n pu o kpiti koko. O n kpiti di bi fii ni bi du puwe daka di ne di fii ni. N dɔa kpiti ki pusi. Nincha afo ki o di fiisi. Yesu nin yiin ki so unum bɔti beeli bɔti. A kpamba sala ni ale nin taaw. Bi nin po bin pu unin jin arazini be mun ni noo. Mari wunsa Magdala ye. Ni Chuza wun nin kpee Herod gajete nin pu Jan ni Suzana. Herod wun Rome yab nin kaan gomna Galilee tinki pue. Nin chu jan ki tɔsar ka kun pue u nin woon u nin cha u maan pue. To, ti toobu kɔkɔ na yimi tinki ne bi chaŋ o taŋkpiili o bɔ kisibi. An so kpipi o bɔ jupɔn Baabel. Yesu nin ka wee ni o bɔ ti koko nin baawo. O gbee daka ni ki bii o na chimpɔŋ yikim. Ni o taŋkpiili yi kii kal. Ni ne ni Yesu du ki ti o na. Balifu, yi siri sa on jambi o dada ne. A tinin ci o bɔ mun ne. Ukpil. Ukpule. Jan tuni ti balabsi yi si di sa wun ti nyi o do ne ya ti nin ka ki chi o bɔ mun ne. Chutu kuma jan ti ni gbile ni ti ni ke bi jɔfu bi wal bi deem bi choom. A ni mɔŋ n foom kiki ka gukufe. Yo mun kpe. Kalin gbugu pepu awala. Ye n wal Yesu. O kpaal di nyaŋ ki yaan i wambol. O bi yaan te na bila ba liti n sampu ni bi ni bi tan tan. Ni i no da domi ki to ki jin. A bila ba liti ki te pu. Ki nyai ka pe sunke ne ki puti kpaa kun. Kumpoe ki tin ka som. Abila ba liti i kunkume. Ngene i kunkum kpafu ki nyai. Ne nga lo. Abila ba liti la kin ki tin ngane. Ki nyang ki win ki lo na abil. Tingan tingan po. Ukpil, bapun acha alangpan ku sone dunu wulni. Onan boti yan tinin bi be o bel boti tin bi dibali ne. Bin kine bin be se alangpan. Min me bi daa niŋ kpee ni ka wal ki pilifi ni ka gbuli tapo. Di lan kpandi ni tapu see. I wan bol di se onin boti boti. I wan bol in liti nsampoe di sa bambam gbul. Onin boti boti ni sitanin daa ki chu lebi pobilingi bita fo kiki ki kada file. Yin liti ki te poe di sa bambam gbul onin boti boti ki fo kiki ni di popindi. Ama ni ka ba inyane bi fo ki u ka pe bandan. Di gindi yun tun ya ba ne ni bi du fa. Yin liti kunkumine di sa bangbul. Ni landa ko ni tiga jate ni dunya mongu jinin pambini. Ni bilon abil ka biye. Yin liti kiti monti ne di sa bangbulu ni boti boti ki kpa fiti bi pobilin poon tiŋa. Ki poon ti ki ŋma ki lo na abile. Ba tu ti fitila ki takandi boolin a ki siin ki lamban tapo. Amma bi du ni ki tokon ki fan koli po na wal bin koko ko ne. Tin koko bi di balin ba wale la da biti ni tin koko bi di balin ba nye la da nyampa ampimpo. Ni kpe man ti ŋa ni min ni pilfe di sayi bi da kuti wun chaye ni. Amma wun ya ka chaye bi da fol fi wun ba daga fi o chaye ni. Ukpul. Anan anal domin ki yu monke bila ka kase. Nnan ni nal bi di sa bin pilfe ni boti boti. Ki kpa fite. Dalaba Yesu ni ubo nobli ko bungalambwe ni ubibi ti dute la pupu bungbande. Bibi ngal ku dute ni Yesu duge. Ni fo ki o bila. Ne bi duti di moor ki ban Gerasen ki tinkin tul Galilei tinke. Yesu unumbɔti jipɔ man siba ne ngbaamisi ne ata saami. Bi yiisi yi ba. Ti naani ti gbaamisi ata jɛti ku kɔ n bo bo yanti ti kɔ di gbɛdi ki di ne po. Hey! Gitama! Silma! Misile! Ne arazini be nye uninje ne. Ne gitna! Ne koko igbete. Yike tankan. Ukpankpante nencha. Yike kwatete nencha. Yike tankan. La kaya ce na tase. Yante nnosi. Anan kun. Kicho ma fito nan botin aka tise. Yesu ni o kpambalin ka kati ka chuti Betsaida. Amma ni kini pawa be ni kini nji gbogbo. Ki jote ni Pierre bi. Ukule ayan tibinu ne nchu ntimbilimui ni ika kinyab tijikal ne ido. Disa yila kitibine binu kabe. Ne mene banti be tijembeje. Kona bungo ni John Elijah dibido. James tidin down mbote. Dul nyakoko botu. Sidi yanti tijin lo. Yeah, Mama Chide. Yeah, Mama Chide. Tala pe kami. Bene bili yi nsangmani. Biba yi si yi jan o nyin falle. Ne biba li yi asa Eli. Biba mun li yi asa do ye bo na tlib o bo. De fati figete. Kenembe fa. Nembe li yi nsangmani. Si de sa Kristo. Ni ta lem mba u bɔ chee. Man kini bi ki daa je falaa ti kpil bi fam. Bi daa lee man fal. Amma n daa fi ki ti wuntadal. How clearly the sky reveals God's glory. Each day announces it to the following day. Each night repeats it to the next. Na kan skin ma de la kin noom. O kpel man de la kin noosi. Amma yan tun chu ki kaan dum pu ya ku ate. On ya chu de kol ki kpo ni ki fati kpe o bo ne kasa o nombo ti beel yeo. On ya la kin noome fa on o ba nin la pwe. Ki yo on o da pun ti kaan kin noom. On ya la ki fiu man fale da fade. Ni on ya do man fal ki fa man pwe da fide. Aya jindul nya ne koko ni siya ba wanke a pati ba. On kama ya cha man ni mbotu pu icho ye. Man kini mbike lada ni cha o pu icho nyala giti. Man ni mba nu chirichi tun yi nyo ti pone. Ntukun. Nimba baba da ka onumbotu bel ku wati ni kinankpo. From its Bone ni Yesu yoon Pierre ni Jean ni Jack ki John di jooro pu ki me. O nimbi meye ni o ni min cho kpante ni o bɔgɔtiri piili kankan ni ki jilinki. Bala ye bene bi lebi so nu. Anin sa Moise ni Eli di nyanni ni yilipu nyote. A ŋa o nimbɔti lammi. A daa kpu Jerusalem ni. Bi daa yi ke ni Pierre bi Yesu yi. O kpuli. A ŋa n-ti kpuli ti gbini ti doo. Ti gaa m-bimi mu ta. Sii ki ba. Moise ki ba. Pierre bi so ne ni di tagbandi bi bi pu ni akpambali fanke. Ni n so ni di tagbandi yi n ji pɔŋ wu n le ye sɔ ni pilifin wu. O kpuli, o kpul n gba misi kpe n ji pɔɔ ne fiiwu ki tiimi. An sam bi Babil ne. N mɛ a booni li bi chaan o, amma ba ŋui. Bini bini na cha foki ni ki gati. N kali ni che ki san yun tuŋulɔ ni. Chaan ma ji pɔŋ. U chãa wẽnd me moe mama chide. Daga tɩ b ne me poe kɩ y jãa ne daka o yaa poe. Ne ne me yi tɩ baa sɩ wʋnd bɩ yel poe t'a bɩ yõka a yɩnde a beel n dã bɩ ŋa ne la poe t'a pʋ do kɩ yel pʋ moe pɔtɩ dɩn ne jikate kɩ dɩ tɩ kpɩtɩ kɩ pɔtɩ kɩ tɩ mo ne cha bɩn yɩn tɩ n te kpɩtɩ kɩ pʋmb poe t'a pɔn pãa sɩ t'a n keel tɩ amma a yãn tɩ tɩ kpɩtɩn. Me maa bɩ daa teene nyaabɩ maa ni daa ka kpaafɩ maa bɩ daa pɩɩ ne kɔ kʋm-poe bɩ tɩ wʋn yaa me yeene wʋn yãbe seo ka ne bɩ pɩɩ tɩ wʋn sɛka maa yaa yʋk kpaafe. Ne kan sike ŋma bɩ kɩ dɩ yaa me o jɔm o do o ko bɩ kɩ tɩɩkɩ a kɩ me o dɩ jende o tɩɩkɩ o noom ne mbɩ bɩ ne kpɩ tɩ bɩ yaa yẽ kɩ tɩɩ ne biaam tɩ ŋane kẽn a taa ŋa pʋ ne o baa tɩ wʋm bɩ yel poe ka tɩ bɩ meewe cɩrcɩr fãm n tɩ kʋn ne t'a ne nii ne pɔ jika tɩ po kɩ t'a ne nii tɩ wa n pee n kaal po dɩma fa jɩt n tɩ jẽ ne tɩ wʋn jɩt n sata b ne kpee maa y noona yaa bool ka che ka cha kɩ ka tũn ka cha chagla amma y jẽ kɩ ne mbɩ bɩn jɩt n y noone naa. Ŋma dɩ ŋun kɩ ne ka kɩ nii kɩ ŋma kɩ gbẽe o man fal po ne a ka ŋun tɩ n bɩ fɩɩm n me ba pʋ ne ne nii tɩ n kɩ ne po kpee maa n pʋm pʋkʋm ne ŋam poe maa lu sata bɩ kɩ gɛ amma Salomon ne o yõ tɩ kokoe wa ŋun kɩ pẽe ãn bãmb n yãanko o n bɔ tɩ yaa yãan tɩ tɩ sa tɩ moote tɩ n bɩ dɩ n fool tɩ fʋ wã ŋme wa na pee ne ãn jɩ tɩ n memã o ne fo ki o pate tɩ dẽndã kʋ tɩ fo ki ne yaa n cha fo ki bãnd jɔnjɔn-bil gba ne ba ŋun kɩ le bɩ sʋb ne yi kpɩk tɩ la ka yʋ ne kɩ chu choon tɩ n kʋ pʋ ne bɩ ŋam min ne le. Ikpiti chɔnki daa niŋ pee bini amma n bo su dɔkichi ompo an daa dine bia ba kul di tankpa ki leen wo ki chawo ki tɔ tin kun an sɔni u yan tin waam ne ki ban liti ikpitin ono bɔ ti beel naa ni bani ti naa ni ki subu ki ba bil ni o bɔ bul o kpaabu ne di nya ki kpan ti bu sub ni no n paa yi deeŋa bu paŋ po. Ma bi gbul tɩ n wʋsoo ne taapo. Ba pʋ ne sɩɩ ne bɩ fɔt liibe ne bɩ ne kpɩ tɩ bɩ kpaf kɩ jeng kɩ yũ ne. Bɩ. Bene bën poye bën ka nyab o nyɔdan ase bën bune di nyab. Ma dɔm n dede dambe po n dɔm n ke fi bene bën yin tene. A nyɔn bɔ tɩ beel maan paa ge tɩ ma fɩɩya. Kene ke tɩ waa yɛb t'a fãnk maa ne ba le ye o daa teene di beel nyaf maa ne wante ke do tɩ bɩ so dãmbe. Me me ne sẽn a ne motɔkɔl ŋa ka chɛte ne tɩ ga jɛ tɩ tɩ ka bate yel pʋ beel n de. Bɩ na yob ka wõn kɩ yɔta dɩ kɔtoo ka wõn kɩ mõte. Kʋm-poe lak n a ga jɛ tɩ be ne na pɔbl be. Onompoe a wen yi yan tɩse. Kpema, upoke, angbeng mam, upoke, da kpema. Kpere, James. Nsempa, onombote mbia bo. I wi i lu ne tɩ tũi a tũu. A ba maan kɩ dãag i wĩig gbãn tɩ poo ne bɩ chãanse ka a sad dɩ wũnfl wɩɩngo. N pɔn nyoo dãmbe. Kẽn wʋng n fʋ ka dale ne yẽ kɩ gbẽn tɩ ne naay ne mammo kɩ na ko wʋn kɩ chã yɩ yũ yẽma. O ne Musa Abraham na n tɩ o ne sɩ boobo do a bẽn-sal kʋ na ta. N ta fɩ n wʋng n fʋ ka dala. Kukumwante. Bana ma kanga ka kad mon fa den ka kunte. Ayi mo monta. O monte pa se o nombote. Ke anyi maraba. Anka ma ngatla kpa kita kponel kita monte ke pa o bopu fam. Ne kenen to abana na. Do na chim ponte nim pe ngo mala gbante. Ku wambamba nti ude kin sanga. Cho nya fitin kokwa chaye kido tebu wafo kida katiga jati yelpo. Ne kida kene nom. Ba teme bantene ke chaan mle. Ampo te pul kete be gaja be ko onombo te bele. Ampo pa kete o gaja ko onombo te bele ke jitin. Ogutam ngwa kede ojo bonwe. Kan bada nan matide. Tempo bene cheye ka po onombo te wonche. La no nombo te bele gbante da nan ba se bene. Onombo te bele ya la dane dala dan ye bukade. Bada liye pe de bedo a de ben lapo. Kompoe onombo te bele bene kanskendo. Iyun tumbo beke do ne da nya bo man kene beke wen yin ne ngobo. Amana la daka. Kinta ngwanwa num punte kuta gbomba ngwan walpwe men ne man kene beke dan tan wen ngodasa. Amako watu men nembane se wane ne bundum kefa. Ampo fukete kutagbon kutungan kunte kejete na marabu ngwangwa kukubobon kute. Onombote bona telebe ne bobote ne nyabo ke katin ne walne kaka. Kene nyabo ke gbultin ne gbulne ka gbul. Tenga mana. Mara libane agbulta pui bane. Nene anomboto. Na pobul koko. Na anan koko. Na pongo koko. Na fan koko. Kene ne ajutukisi abe. Akianka ngama adangmate. Ngbasan jutune. Kasa so jabne. Kan Cesar wumfa. U nin je u bɔ di nyan ni Jerusalem ki cha Jericho. Ne bɛ na yob kinto, ki peto, ki gban u tiŋa ne u fike. Ne u sara a ŋal u bɔ di ni nsaŋgbanti. U ka u nin je doe ne u gɔnti u. Ne bɛ tundi kini bɔ ti di ne u bɔ mun baan, ki ka u nin je dɔ ne mun gɔnti u. Amma u Samari ja u bɔ chansan ki baan ki yekin u nin je dɔ mi me ne u bɔ ti ka u isaa. Ne u su ti pili u ki ŋa u buun ye nkpam ni ndamam, ki pobu u ni ki yoon u man ki po, ki cha u ki chun ni ani chan di ni ki kpe u. Ku wun te ne u tia di nda ani mil ni ki bi u yi, kpe mu ni nja ne tiŋai, nyɛla gitine nda pasa ni miliŋ. Bini bi te kansikine ŋmadisa ŋun bi na yobi kinti ki gbane jutini. An sa u ŋa u tiŋa ne. Ni mun chu ŋa min. Yan tima n biya wam da ni che ni ta pii mun san. Kun poi mun di yiri pu beel. Iba mon nin so ni ni. Un saka ma di aka fo ni mbɔti beel ki ki biya waye kpa ki kɔ o beel gbantin. Ondi ya fo ki bi ki ne man poi fo mande. Un saka ma ya fo me fo wundi tu ni mede. Disa yi un sa nuwa ke di da sa o kpaa. Hey, asa bani, babini ni. Asa Yesu Nazaret yo wedi bi jite. Ah, Yesu. Ah, Yesu. David nantiu. Pe kpe mfalao. Bana langa kitisini. N la ki fati wal ni. To wal. Afo ki u di chance. N wale. N milin chungu bita. N wal ne. Yesu nin chom ke cha Jerusalem ni ke pa kintu an ko kopu ne be ne meu u dakabe di fili sang ke so ne be unu bote bele bote. Ula funsa unu bote bona tulunu. Ukpul ndinda fim. Tidinda pefite. Binyo ki tidinda ne. Tidinda daga tunsan. Bene bene kilki bi beti wuni sa be filu ne bedinda. O fotru u bonen be Jericho be yiu jase. Wuni mbasi la ke wal Yesu ne ki John biso ki ngma ka kaw. We ma o fotele. Jase pakatin mala din ne si dun punun da ko. Mandun po. Maki ko ko ne pu. Lani jase nyi Yesu ne. Plifma. Nda lenga jawante di jande ki yagati tibiso dambe ni ki ten wi ya mule bi napu. Ma fo u bɔ tɩ ne kiki u fɔ tɩ n tõe tɩ n wʋm wule n kpak ŋa me. Din ne di fil kɔni ki di ne po. Kun poe uni jane Musa Abraham mali ŋun ni. Man kini bi ki dɔmin ki fi bin wan ke ni. Pilfi maa. Tini cha Jerusalem wone. Tin kɔkɔ wuni bɔ ti bɔ na ti libi ni ŋmani poe da ti ŋa. Bi daa domi ki ti bin kasa juube. Ni bi beelimi. Ki siimi ki tiil ki labi tim. Ki gbam ni ki kpɔm. Ni wun ta dale n fi kiti. Ne Yesu la fun chu n san ki bunti Jerusalem. Ukpil tugu abo no libi yi bingmil. Nti kun ne ba binde ya ŋmila atankpe di da fo kini nkuunti. David na tiwe ngba sɔfi da ne tunyol da. Yesu nin tobu Jerusalem ka wal ka tinge ni ka bi sun ka ni po. Ni ya mbe. Din wi ngune ku ngun ka chani ngban sonfe amma an da bin de balin. I wi ba do ni nanan lebo la da bil atan kuku ka man ti ka tu ni tinka ka takan. Bla da kuntin ni tinka po. Ki kpaa ni biam. Ki ta kin ba ki di gbun ki bɔbɔ gba. Kun pɔi na be n yun ti ŋun no nimbo ti dɔmin ki joo ne. Ki nimbo ti di kum bi Jerusalem e du kpan ti ki nyɔmpu di ka ti sa ŋun mem di ku. Bi ŋmo, bi lu, bi luli, bi nii, bi wa, sala, sala ni bɔ, sala ni bi li, sala ni bi ta, bɔkɔ saaliku, saaliku, saaliku ni bi bɔ, saaliku ni bi li, saaliku ni bi ta, bɔkpa n munku, n munku. Kuda ne san wu mem di kuni amma ne nimbe duku ki kpanti kuna yudi. Ucha wan kuti kede fiyar ni chu. Ni ma soja mala. Sala nga kpele ne bi yi dambe don ko no mo ti wi ti Yesu ko ko poe be ne bi yi wu yi bote. Ngbili yi bi ne ti kpil pe kin ki yi bu botu na. U bota ha ha ansa bi ne kpete bu boto. Tɩ pe ka bɩ ba meng ka bɩ doon kɩ soon kɩ buntɩ ne bɩ sũntɩ bɩ pu. Ni mɔnti ne, u yi ni mɔti gbiti ni ki cha. Bi ne pe bi ki paka u ne. Ki cha u ki yi u bɔti. N tɩ ku ne ni ni nyi u ya tɩ cãan fikil fikil doye ne n bɩ dɩ da jɩtɩ. U li tɩ ŋman ne a ŋman tɩ tɩ jãẽ u Galile janede. Yesu ya ne bi wo misala nga kpul ne bi dambe ne Fariza ben sa mpo nyon dambe ne jobe te kpul ne moti no ubo ben bongo pu unimbite mu ne njanwo. Yesu ka okwi puso dan obo to sara igbo ile kunu boti di. Aka pe na ba fi. Awun kukuta. Iba moy. Okwi puso da ne tok jitin ben kene koko. Kumpoy ben kene dubu nembeleng mboti kapa bene kito. Amati wumba chaki kpino bene uduto. Tukote. Bapune angante angane. Ngmapusun sai. Mamunda balfintiba. Ngmapu jan san onin ful beneb. Onin bota beneb. Tiki yi ba. Tiya ki unumbote. Udali yi bangane. Nafo jan kaki. Tiya tibi ansabe neb. Bida yank tatan kpe. Kumpoy bi nyi jan ninsa unumbote nelu Ta nyi wumpu nsane. Mamun kala tukun onde pumunsan ngame me. Unenjo bodu kumbu fi nyikpa. Kedu kpa mbe pa dambe. Ke buntin san ke yuntin. Bukpa ye lon ke bambe kitabile. Nuto uyumbu ubo. Uchu fon ujande be pa dambe che. Ne be pa dambe gban ke jenwo ke gin ingankulum. Nuto ulilite. Ne be pa dambe gban umu ke siu ne ke jenwo ke gin ingankulum. Nuto tatate. Ne be ngau tu wende ke jenwo ke nyante. Ne be kpa dambi ndagi tinga mana sen tonje pon ne kao bada tempe fanko won ama benin pe walo odone ne be bi le tabi be kpa danje ponde te kpoma o kenen kinki be kpa ukpule aso ni ne be nyanto won kpa buko ne ke ku konkon ne be kpa da ne da nga be kpa dambe mana Udo ne ke kpa be pa dambe ne ke do be kpa ke ngobo be ba. Tibo tine ta pusa iba. De tan kpa dem be de male be ne ndo fe. Den de da kpa nte de ngobo ke di pongwe. Ondi ya lete de tan kpa gban te pwe da kofe. De tan kpa le ya tabo ne le wonye. De na da ne dusu dusu. Okpel. Tinye aso nke daga dede. A fati toba onir ya be min ye ne ke daga nn mbote san ne iba moy. Tukute te mara opu nsan yi te palampo ke ti Rom gomna wa ankapu. Ukpole ulebti sene. Cha ma ma ne mel. Mayinde no ye de kana. César! Ne demande César ye. Kedo ti César. Keti onombote. Ten onombote ye. Me men kayiba. Apabili jingalu wumbu ngo kono bimbanga kono nyoko ngwe tobi. Ne Yesu tu Pierre ni Jean bichu bonte jingal gbanti jente. Mba si la man ne jejinga ne ku watin ne jefala. Kumbe disa mala ti jejinga gbanti kinin chibida ka utapu unumboti bele. Njamsi tiba unumboti dul nyakokoboto. Sidi titin damam ne. Fo maana koko nyoki kintab. Ntukun ne malati nyon damam ne kininchi onumboti belenda bain. Njamsi tiba onumboti. Duli nyakoko boto. Sidi titi jintin bine. Nwun titin sunu pwese. Nunga ma min kinin tetin po. Ndam ne disan fatuku wonyan ki chande po mponde. Ama unda dum kiti nanan libe bedo manojin. Man kana be kada kude ki onombot ni yo mpwe. Ama mbusu do ki che unda dum kinyafe. Ma wunde. Ma fote. An kpakangamin. Okul ansanwana. Unsa ukpele nsaki kuwaye. Oye da nkpantu tontonle. Ngadisa ukpele ne. Onka kijine ya. Ontiti jine. Onka kijine disa ukpele. Ama mansa nkanskanki otontonle. Nimbe de binche mfala bupo mba badal. Mimpwe mba bonti de be kitim. Nin leyi ni da jikinyo. Nche mbele kida son Israel na kotu salant le bote. Meme unyaful kpadeya. Simon, Simon, pelfe. Sita mbalfe kichonke ne koko. Kigante bengane ne benkangane ki benim bakal kilete fumpwe. Ama mmesi Simon po atafa afokiu. Afati kwanta baki nyata nabiam. Ukpul. Aya sasara ka man sidi da ko. Ba nkuma tukpu. Pierre, ntukuse din negba adane mutapuyi sanyim no kolin nan baka. Nintu na yo na nimul na tokol na natake balone. Ba ta ba kalote. Konkone animula de tokol danin yo. Onkacha kijike nyafo bokotil kida. Ntukun amanu numbotu tika da wonyi bokan okutobo kutubin. Tinkoko bungman kisi nimpwe da ngamin. Ukpel. Njumu mule sene. Angman tumin. Ni jobu kpelo kpafu kekpe benin da dupu kuchu Yesu kokpowe. Nine ni satan domun koko Yesu kpambalin de bai be yiu Judas. Ni unibe kpelebe so kuchu Yesu. Yesu nyan Jerusalem ni ke jom olive sufi jol po keme. Ne Ne me ma kita koi chonkin kiliti. Judas du Yesu kinyafe ne bitiu anambili jitombe munkun sala. Yesu ni nyi yunti ban upu bene kuti pwe ne umeyi. Mba, anya sa mun fatin se, aka ka te fala ne ki watim. Amma ni min kokwe, anin lapwe ni ŋa. Ni nene ntungu bonya ni yilipu kitiwu mpoi. Nu utuntun kudu kwanta ki fatukwe ku jote kete. Bapuna ni dok gene. Yekma. Ne me ma nkata koi chonkin kiliti. Judas. Ne de kpal de po na da duman kene be ke nyafa. Tidin da ti gat bin jumo. Ni da ma ti tu. Yantumane. Mamma chide. Banga nungu nin jim na tambon kin sau na yuye. Mana ne de pe bu kunun bot din ba badal na na nya bu kuchum. Amma yuntu ba ne ne. Nanga de bonbon de botu tunga. Ni chumau. Ni chiu tengai. Soja bi yongo kondi chinde ke belu ke yi wi jubu botu. Uboto boto so. Tukuri tambe ko done ya. Ala ka fita ala ka fita na taba. Peki ka fita. Une Musa Yesu yone. Unumpwe makakpa nyuba. Nkang ubuche. Tisa yumbwena. Ala agba ataban yi nimpu. Amunsa uyone. Umpute mankasa uyo. Ba a ŋa pu u nin jane mu nin bi u chee ni kumpe u sa Galile ni. Si cha nya ni. Mbo ma nyi tempu tempu abi so ne. Ha. Ne Yesu fati kpe Pierre dim. Ne Pierre tete te dinda ne mba tuku pue yi. Din ne gba ada ne metapu yi sa nyim ne okol mbaage. Dinda mesini ngatunde. Dinda na ngantite sate kwande pu. Dinda si won't babin mpaka anyabunde adopu be. Si dinengi dungubupu amane kane nambe. Anende de anin chabe pwe pwe. Nidi po nidi anin po mbe pwe. Anin fibe. Atukuta wanda fase. Tukuta undagita fase. Be mane. Yantama we. Ni chao bu kule biche. Chum. Juda ya kule kpafu ke balfi Yesu to bote. Basi tukute sede sa Kristo. Ban ya tukuna nala fo kiki. Ya te balfin te botu mwa nala kim. Amma ki yo ndin kinin che man kini buka danan kaunin botun ponko da ngan gilpu. Memme asa on mbota jiponi. Nla funsane. Uyinte ubota kwi. Tembe teba tegbele unu so mpoya. Tuchuno Pilate che. Chum. Ne be chunu Pilate che Rome gonna be kanskine unde nincha nto kini yante be kpa be ne te kpele ndo punta kapu. Ben nya do kita fa po kumbine ke japane ribi gati tin ne be yileng. Ona tinyon ko koko kuno mboti di. Manana ma be ngaw. Dalu tafa. Ma ka ke japane putik betel. Ma kan tuku bote o leyi be tapa lampo ke ti gomna kpa. Ni ke yi oba Kristo o bote. O bota sidi sa jub botwa. Sidi lemen. O kelen Galile ne konkon ne ke bando. Galile ya. O sa o Galile jani. An ya se Herod nkpe ubote. Ke Herod dagbinti bi Jerusalema. Jama uche. Ŋmani siili yi asani. Bɛ labi di sa a bo o noli bee? Bɛ ni ti kpilli yi a ŋaa mamachi ba. Ŋa o bɔ n-kpe. Ti ba, u bi gati ti nibi koko yiliŋ, ki yi u ba, u bɔti. O nee, o bɔta. Ti koko bɔti o. Ni gbɔu ti ŋai. Gin maa o Pilat che wun di maa ki soonti. O nili ne ka ŋa ti ba tiŋ maa n-ku me. Man naa yɛn ti bi gba o ni ki gin o kili. An sa yi a lii ti o salika daan o bɔ jiŋaal ne poo. Ti la a lii Barabas. Lii ti Barabas. Ki kɔki japai ne. Lii ti Barabas. Bɛ pe kpaawu ne. Bɛ pe kpaawu. Si, ni gba o. Pilat bana a chini. Yesu deya. Bɛ puni ni saantu mi. Yanti maa Kristo de. Wa pe ŋa ti baa. Ni yatu. A man ni bi mɔti pe bi tati n pɔi ki lihi an pe sabi kpaa Yesu ni. Nina ni Pilat gi ki fo bi nyɔkɔ ni ki gi Barabas u ni yi ki jaan gomna ku ku unil moy ki li ni ki du Yesu ki tibe bi kpaa u nga kunti kaapo. Ni sute, ni sute, sute, ni pɔsɛn. Pati. Ni sute, sinya sani, tuomlamla, yike, yike. Sute. Gidi bon. Ni sute. Ni nyani. Ni taplu. Si. Bisiba. Simon Osirenja. Dandomla. Tilma ningi. Si yon ka tui. Jente chu. Sute. Suti. Yantu. Dikti man san. Suti. Ni suti. Ni suti. Tidinda fa fa nye sekunya. Ukpe nyom. Jerusalem nimpobe. Ta sa ma mampu. Nin su ma ni ni bia mpu. Bia nga ma won sabu su sambo ye ne ye. Kenembe isukulum fa. Unumbo tin tutunsi. Ti me ki tisi. Chum. Dando. Chomin. Chomin de. Choma mla mla kitu. Mla. Chuma. Chuma. Mla. Chuma. Nichu. Niche konkonde. Niche ma. Chuma tingai. Ni dugute. Sitigndo. Le ma yingmi. Mba do pob. Ba nye tembe bi nga ne tapu. O fi bin kene. O fi u ba mui. Aya lafun sa Kristo. Fi abaki kpakati. Nga mama tu bote pe ya. Ne bi kpaa Yesu n da pun tɩ kaa pʋg bɩ na n yʋ bɩ le kãens kẽ kɩ y wʋn bɔ tɩ bɔ na tɩ lebe ne ning maan kɩ sɩɩm pʋe. Di bɔkitili ne din ka sa fanfan yɛl. Eh, Ali, ta cucete kalson dan ti tɔkasi. Ti ŋun ya lebi luye di jin. An ŋai. Man lebi ŋbo. Man lebi ta. Man lebi lu man ni jin. A jin a ta di mɔ pa a da niŋ di di kiŋa ba de. Ne bi ŋman ki nakan o yili puyi wun bi ne di sa ju bi bɔto. A yaa sa ju bi bɔto a fiya ba. Si de Casa Cristo. Fi haba kakwante. Si ka fanke. Ŋun n bɔta ŋun daa kpo. Kii ye amma ka ŋa ba. Yesu a daa ti tin po. A la jindi bele. Iba mompo. Din gba a daa kali n chaŋi yili bele. Ku nkulu nyokome ni di bonbon di je ti kitempo kitin saa ti kuti ta. Ne kini bɔti di poon sa ta o cu chata mile. Mba. Ndum fam. Kedunga angane. Rom soja kulu nin kame me ne ubi nyɔku nun bɔte kele yi. Te paka onun bɔte te ŋmampu ke japane la funsa dede daane. Joseph Uarimateja nensa Job boson lib kanskin ubon. Onu yudede kanan pa benkene bu. Wunde nin chutikime Pilate nsen. Ki yon Yesu kisi nwufuka ninkili. Di pɔti ti mun chee ni saasibiti din daani. An ŋan ti kul ni yab n ŋuf ka tobi. Kunyon wumpe kangwe anda boy ne benumpo be bunte de kakulanke ku ngubi ikpafe yembe bonte. Be bane de tankpa dembe do pi de kakulu nyokwe bente be kwe te den na wunte pa. Bapuni ni nyaabu unifo bitan kpibi kanski wun figiti wa bido teti maa tin unin tukuni Galile ye yi bida du manki ni bike kiti bini kpiti bu kpom wun tadali n figiti. Bane di tankpal binti ni ti kwe ki ka yi ti din daa wunti ka bi iba ti din daa wunti kpa ni ti ka bi ne bi li bi jili palpal ki yi wi ne ni bi bi ti yi ma pun ni nyaabu ni fo bi tankpi bi kasigi ti ŋmaan ni ti ŋmaan ni tamonte. Ti basi kabine ne chukpe ma tirinda nyanda ka kuli. Pierre si fokiki. Yesu bo noli bili munin kaw ni kinin giti bin kini ce mala. Ti din daan la fun fugiti ni di sayi Simon mun kaw. Timbi kaba de la beu. Di dan po. Udagi pone ni tinin beu. Emayusa, uni nyaba ninde. Ne po mana. Banga ne fan kemen. Banga ne daga fe mele mele. Pema, ngale ne ntafate. Maniansa, gbe ma won tikpe. O fanfante ka chatu won na akpa ke manin chapune. Nne nda bini che tibote nin tukune kaya. Tin koko bi ŋmani m-pu marabu po ni o ni bɔti bɔna ti leebi ni som takarida bi ne maan kiŋa. A ni ŋmani pɔi di sa yi Kristo daa je fala ki kpu ni ki fi ki ti wuntadali. O yin di pɔi ni soon atumbu n-koko ni bi che yi bi kpanti bi bimbim ki ka bi kpiti pɔtam ki kili Jerusalem doone. Ni mi di ka tin koko jite ndaa yan tin fa mi m-ba po ne daa ni po. Amma ni nin ka kiti nene kinin chu nin botu pon wen dan nipo. O nin bɔ tin bii ni boon. N fo yi pɔn kɔkɔ yeri po ni taapo. Nin chama ki do atimbon kɔkɔ nibi ki kpan timbo no libi. Ni falibo nin bɔ ti nyim o baati ni maan o jipɔɔ ni chirchir fam yindi po. Ki daka bi bi ni ŋubi tin kɔkɔ n tiini ni ŋee. Man daa nin bi ni che ali duli nya kun ti tam. Amen. Di ka kul din po bi nin bili ti din daan wunte kin ki dɔ di kulindi. Bi nin kpaawe o fuki ti gunta dar. O be di man fali ki la kɔkɔ a pɔbili. Yesu o bali yi. Man di fiki ti ki bi di man fali. Ŋun ya fom ki kiye ba o daan ya kpi o cha di man fali. Yesu nin fiki ti ne anga abin kutuku bilide. O gbenti bi di man fali kisa o kpaa ki cha n pɔndu nyɛ kɔkɔi. Bi yi dambi ni bi bɔti kpaambi ni bi chinfitibi ni bi nyilibi ti kpiri ni nyan ki timpu ka ti bi dimpune. Amma Yesu un gbinti bi bi ni bi kɔkɔ kansikini un di nyan o ba. O Marta nyam ba Bibili Mari wun ka nyi uninje di malo. O bi tan nyam ba an nin sama machi bitam ne. O nin bi chichir ka nin ŋa ikpiti ni ki nin ŋa mamachi kpaambe ben o bɔ kalape ŋa keke. O chadi nende a jan kokoi o pun ikpiti ki ti bin fo yi o sa bi filu ne bi dindane di manfa pɔnde ne di maka pɔnde. Lakin kama ni o bɔti ya bane ti cha ben ne di manfa ba monde. O kum nyam ba abin kutuku bilise tulu nye kɔkɔ numbotu du uji pɔmbabili Yesu ke tunni unin sasara ke le benebe kɔkɔ kpiti. Sipo ni o kpi. O fikiti tan nyam ba. O kum bo wunta dale ne ti bɔti ti ba jiti ke sa mamachi kpaa. Yesu fikiti. Yesu maltam ni o kum ni o fikiti tam di daka yi o lafunsa o numbɔti jipɔɔ ni bene kɔkɔ filu. O la kɔkɔ a pɔbili ki du a kpiti ki pɔsi ni ki tiisi n pɔi aka di manfa baa mɔndi. Pilifi o nyɔ bundi ni n lipue yii. Nin bi bin tuki giye ni daa man chen tin di ŋun fil. Man di sansan ne ba mɔi ni di man fal. O bɔ kpa ki daa nin baa che se o di man po. Bibili bi baa ŋma yinti ki datin o numbɔti nyooti. Ki kuti yi ikpiti paati di sa n kum. O numbɔti pɔl di sa aka manfa fɔkɔn Yesu po. Yesu kpi ki fo a kpiti tafadaadi. O bɔnti kɔnkɔn ki daan ki nin bi ane. N yu ki pu nyɔkɔ ni ki fati. Ŋun ya gbili nyɔkɔ ni ki piite. N da kɔ o daan che. Ki ka Yesu neende ni a kpiti pɔtam ni manfa fɔkɔne. Se a fo ki ki yi win ni o numbɔti du ŋa sara a kpiti po. Ki meewu o kɔ a pɔbili. Min ni a yaa lee a pɔbili ne a mee ni fo ki Yesu Kristo La daan kɔkɔ ane. Pilifi n wumme mimbini. N dindaan Yesu n nyaabisi n jaamisi ane n kpii n dɔpunti kaapu n kpiti pue. N piiti n pɔbili ki foosi ane sa n fiilu ni n dindaan. Ne n kpootimi baabadal ki dumi ki ŋa min faatinsi. Amen. N wumme n gbantiya no ni tin ale a pɔbili ne. A memi kɔnkɔni lakin a bini. N ya lepue a tee mi di ŋmiŋmili. N dindaan n nyaabisi. N jaamisi kumpue a kpii n kpiti pu. N piiti n pɔbili ki foosi. A ni sa n fiilu ni n dindaan. Ne n kpootimi baabadal. Dumi ki ŋa di ni chiri din Allah n ninsi. Amen. Kɔnkɔni ani me ni fo ki yi Yesu Kristo n daan anine. Ani chaadi makari yi o be ane. Kun poi o poon yi aya meu o daan o la daan. Ne maka mun yi aka akpiti potam. Ke kpante o num wote bike. Ke cha man fofokoi. Aya lakini chaadi man fa ba monde din Yesu pone. Ama anun so nu ba badal un mempo. Kenen kan Bible ke nwa ke be ten o bonte ke sinse. Kenen kpafe ne benewu ke nowe ne kenen tete o ponde den ti kinyanyawepo. Nkpaki yanti ne fam mala afani mbini che ba badal ali duli nya kuntitam.